Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w jednego Pana Jezusa Chrystusa, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi i dla naszego zbawienia stąpił z nieba i zasnął. Został uczony poprze Pana. Jak ostatnie pismo i wstąpił do nieba, siedzi po prawicy Ojca i powtórnie przyjdzie chwała sądzić żywych i umarłych, a królestwo Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbierał wielbienie i chwałę, który mówił przez proroków. Wierzę w jeden święty, powszechny, apostolski Kościół. Do Boga, naszego Ojca, który posłał na świat jednorodzonego Syna, zanieśmy prośby i błagania. Chryste przedziwny doradco, wspieraj swymi łaskami Ojca Świętego Franciszka, aby jego służba przynosiła jak największe owoce. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas. Boże, który zwiastujesz nam narodzenie Twojego Syna wielką radość i zdejmujesz z naszych serc lęk, spraw, aby nasze prośby były przez Ciebie przyjęte i podobały się Tobie. Przez Chrystusa, Pana naszego. Thank you.
błogosławił te święte dary ofiarne. Składamy je Tobie przede wszystkim za Twój święty Kościół Powszechny razem z Twoim sługą, naszym papieżem Franciszkiem i naszym biskupem Józefem oraz wszystkimi, którzy wiernie strzegą wiary katolickiej i apostolskiej. Obdarz swój Kościół pokojem i jednością, otaczaj opieką i rządź nim na całej ziemi. Pamiętaj, Boże, o swoich sługach i służebnicach i o wszystkich tu zgromadzonych, których wiara i oddanie są Ci znane. Zanim składamy Tobie tę ofiarę uwielbienia, a także oni ją składają i wznoszą swoje modlitwy ku Tobie, Bogu wiecznemu, żywemu i prawdziwemu, za siebie oraz za wszystkich swoich bliskich, aby dostąpić odkupienia dusz swoich i osiągnąć zbawienie. Zjednoczeni z całą Kościołem za czcią wspominamy najpierw pełną chwałę Marię Zawsze-Dziewicę, Matkę Boga i naszego Pana Jezusa Chrystusa, a także świętego Józefa, Obłowieńca Najświętszej Dziewicy oraz Twoich świętych apostołów męczenników Piotra i Pawła, Andrzeja, Jakuba, Jana, Tomasza, Jakuba, Filipa, Bartłomieja, Mateusza, Szymona i Tadeusza, Linusa, Kleta, Klemensa, Sextusa, Korneliusza, Cypriana, Wawrzyńca, Chryzogona, Jana i Pawła, Gosły i Damiana. I z wszystkich Twoich świętych, przez ich zasługi i modlitwy, otaczaj nas we wszystkim swoją przebożną opieką. Zjednoczeni z całym Kościołem uroczyście obchodzimy świętą noc, której Najświętsza Dziewica Maryja wydała na świat Zbawiciela. Boże, przyjmij łaskawie tę ofiarę od nas, od Twoich i całego ludu Twego. Napełnij nasze życie pokojem i zachowaj nas od wiecznego potępienia i dołącz do grona swoich wybranych. Aby się stała dla nas ciałem i krwią Twojego umiłowanego Syna, naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to w dzień przed męką wziął chleb i swoje święte i czcigodne ręce. Podniósł oczy ku niebu, do Ciebie Boga, swojego Ojca Wszechmogącego. I dzięki Tobie składając, błogosławił, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedźcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie. Thank you.
bezpiecznie od wszelkiego zamętu. Pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Panie Jezu Chryste, przy Twoim narodzeniu aniołowie zwiastowali ziemi pokój. Prosimy Cię nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieku. Pokój papański niech zawsze będzie z nami. Szopki, która jest przed plebanią, aby też może
nawet o tej godzinie jeszcze wspólnie chwilę pokolędować. Wszystkiego dobrego, niech Jezus nam błogosławi i w tej intencji pochłonmy nasze głowy przed błogosławieństwem. Pan z wami. Pochylcie głowy na błogosławieństwo. Bóg nieskończenie dobry przez wcielenie swojego Syna rozproszył ciemności świata i przez Jego narodzenie napełnił światłem tę najświętszą noc. Niech oddalia od was ciemności grzechu i oświeci nasze serca światłem łaski. Który posłał aniołów, aby zwiastowali pasterzom wesołą nowinę. Niech napełni wasze dusze swoją radością i uczyni was głosicielami Ewangelii. Amen. Bóg, który przez wcielenie swojego Syna związał ziemię z niebem, niech wam udzieli darów pokoju i swojej miłości, abyście się stali uczestnikami społeczności świętych w niebie. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Thank you.
Siatkę podnosi.